Ag yng Nghyo, gobeithio. Ffasiynau o'r oes o'r blaen yn cael eu harddel yn frwd yn Caio. Wel, beth bynnag ydy'r cysylltiad rhwng bwyta siocled a thynnu lluniau, mae cwmni Cadbury's yn chwilio bob blwyddyn am arlunwyr ifanc talentog. A'r llun yma, a thrawes yn pensynu allan o 20,000 o luniau sydd wedi ennill teitl arlunydd ifanc y flwyddyn i ferch 2 ar 15 oed o Glwyd, Ffion Spencer, a oedd cyn yr haf yn ddisgybl yn Ysgol Glan Clwyd Llanelwy. Ei gwobr hi, medal aur, a 500 o bunna a'i gwaith yn cael ei ddangos yn arddangosfa darluniau plant yn Birmingham am mis nesaf. Wel, croeso ato ni, Ffion, a llongyfarchiadau mawr i chi. Dydwch chi ni, pwy oedd y wraig yn y llun? Mr Williams, dyn nhw hi. A wedyn o'n i wedi gwneud o'n eisiau llun o'n un ochr ac yn plygu dwylo hi. Ac athrawes ydy hi fel mae'r teitl yn deud felly? Ia. Ac un yn yr un steil dwi'n casglu, di hwnna, ia? Ia. Drwy hyn yn ystod exam, dwi'n wedi cael fy confensiynu i wneud y llun yna. Mae'n debyg i steil Ffion Williams. Na chi. Ac felly, mae arwydd da iawn bod chi'n cael comisiyna yn barod, a chitha ond megis dechrau ar eich gyrfa. Chawswch chi'n comisiwn gyn y ferch sydd tu ôl i chi, dwi'n meddwl, na dda? Na, llun o feidio hwn, a dim coleg yn gofyn chi wneud self-portrait o'ch chi'ch hun. So dwi wedi wneud arbrofion o'r llygad, efo clust, a brofion o hwnna i fi cael wneud o lan. Ac oedd yr ferch yna'n eistedd llonydd iawn, os ydych chi'n gofyn iddi? Oed. Felly, ydych chi'n ffond iawn o wneud gwyneba dwi'n casglu. Dyna sgynnon ni'n y fan hyn rwan, casgliad ohonyn nhw. Pwy di'r rhain? O pobl dwi'n nabod a anti ac uncle fi fan a dyn jyst pensel. A hwnna mewn pensil lliw. Ond nid yn unig gwneud lluniau stret, felly ydych chi'n arbrofi dipyn bach weithiau yn gwneud cartwnau hefyd? Yndw. A ydych chi wedi ennill, o'n i'n deall, un y fanna, dwi'n nabod wyneb yna, dwi'n siŵr, Lyn y Benesar di hwnna? Ia. Dwi'n mynd neud nhw'n aml, ond dwi'n licio neud nhw. Ac efo'r tri yma, wel, y tri ohono ni, Lyn, Catrin a finna, yn cael anfarwoldeb yn hyn. Beth oedd y tu ôl i wneud y lluniau yna? Oedd Ysbrydrec di gofyn i pobl trio i wneud cymeriad cartŵn ohonyn nhw. Wel, da ni'n freintiedig iawn, a dwi'n gweld, da chi wedi cael ngwallt i'n fle ran, a na ddi'n gam yn union fel dylan y fod. Do. Wel, rwan, eich taid ydi hwn, ynddo, yn y fan hyn, a mae o'n ymddangos eto ar lun sydd gynnwch chi draw yn fyma, ydy. Be di hanes y ddau yma, oherwydd mae'r rhain yn reit debyg i'w gilydd? Ffurfiad natur oedd y testyn, a wedyn o'n eisiau gwneud blodau yn tyfu, dangos tyfiant, a wedyn dangos tyfiant efo babi, a wedyn taid fi'n hogyn bach, llundia gwyn, a wedyn taid yn eistedd fi pan mae'n dod ar gwyliau fi ni, dolyg. A mae'n hawdd gael o eistedd yn llonydd ydi? Yndi, fod i'r gorau. Fod i'r gorau, neu i gyd, wel, fydd yn falch eich glwch chi'n deud hynna. Mae yna gysylltiad rhwng hwnna a hwn sydd o dan efo, wrth gwrs? Yndi, gys i ail efo hwn a cynta efo hwn. Yn Steddfod yr Urdd? Ia. A beth ydy'r rhain, pwy di'r bobl yma sy'n chwthu fan hyn? Hyn record oedd o, cynnal sgwennu o gwmpas o. So tynnu'r sgwennu, a wedyn jyst wneud y pobl. Ond draw yn fan hyn, mae gennych chi, ddim sôn am bobl, ond, wel, dau lun mwy haniaethol os ni'n deud y ddau yma, ydy? Be di'r rhain? Llun o tren di hwn, a rwy'n comethig tren, gan rwy'n i fi wneud o i tygau fi. A dyn nhw'n gwneud hwnna mewn dyfliw, a pensil y lliw. A dyn can di cael ei grinclo fyny di hwn, a dyn fi wneud brasluniau. Chi, o'r holl lluniau, mae pobl dwi'n gwybod ych chi'n hoffi wneud ora. Hwn ydy'r llun dwi'n licio ora. Mae'r rhaid dweud, beth di hanes hwn? Ar ni fynd efo criw o'r ysgol i fynd i Ocean World i wneud lluniau. A chi'n wneud sketches a tynnu lluniau hefyd. A wedyn, pan o'n i'n mynd yn ôl i'r ysgol, o'n i'n wneud pensel gyntaf i wneud syniadau, ganol syniadau. Dwi'n mae'r syniad nes i ddod yn diwedd. A ni'n filiad yn cuddiad. Yr adal yn curiad, y peacock yn fanna. A rwan, pa gyfrwng ydy'r gorau gynnwch chi a'i dyfrlliw olew, beth sy'n apelio fwyaf? Olew. Ond dwi'n licio trio gwahanol fathau bethau. A beth sy'n o'ch blaen chi rwan, da chi wedi cyrraedd rhyw binecl yn ifanc iawn yn eich oes? Beth sy'n ddigwydd rwan? Dwi'n mynd i coleg yn Wrexham am 2 flynedd i wneud first diploma. Ond cyn hynny taith hefyd i Birmingham, fel ni wedi clywed, ie? Ia. Dwi'n cael mynd i fan i aros mewn gwesty efo teulu fi, a dwi'n cael mynd i weld yr exhibition a gweld y judges.
A chi fydd y person pwysica yn ei gyd, ys ni'n dweud. Ac wrth gwrs, mae gennych chi arddangosfa hefyd o'ch gwaith eich hun yn does? Oes, yn llyfrgell yn Nythyn. A honno'n agor fory? Ie. Wel, gobeithio bydd pobl yn heidio i gweld ti. Ffion, bob llwyddiant i chi a diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. A dyma ddod at ein cystadleuaeth ni.